Всё, двинемся, хотели делать, Всё нормально? Хьавел, Дауд? Тамам дел? Дзурдзук къонгаш ба-кх оаш. Дзурдзук мехкарий ба, дуне кхестна кулг бе елла латташ. А? Зидо, зижа. Хорошо тогда, давай. Надо посмотреть, если у нас время будет, обратно. Да, евле хьакхаьчад вай, с правой стороны, бӀаргагой. Спорт бӀогор барди, дӀададда йоах уса Дзурдзук къайленаш яха чай молчи, дика, Дзурдзук Ӏаьдала датта дулх уса деча. Из долаш да йоах. Дика хул. Хьавена ваца ви, дехке вагла. Дехке вагла. Хьама бийха бари бергижи. Си, йо, пи, из ангельский улыбки тхо, из чай молча хьава еш йоах. Из бӀаргайчул да, из шгай да, йоах, пиццад бас. Фото с музыкой, да, тебе. Просто ханза. Как ощущения, Алён? Отлично. Длина самого камня 32, ширина 19. Да. Изображение. Крест, свастика по часовой стрелке. Ширина свастики 11. Длина 11, ширина также. 11 на 11. Да. Так. Так, звёздочка. Ага. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, шестиступенчатая. Тоже. 9 на 9. 9 на 9. 9 на 10. 9 на 10, так? Шесть. Шесть, так? Они одинаковые. То есть одна стоит, вторая лежит, третья вверх ногами, да? Да. Короче, Назар, хьазар в сторону, да, ехай, карту би, чтобы он петроглиф не перекрывал. Эту сторону взял. Чуть-чуть выше. Вот. ХӀанз уллув ватт къарто ца датал метр. Сина ул къарто не, а, ерези? А, чуть-чуть ниже, чуть-чуть ниже. Вот. Цига маьлхара кашамашкара хьаараяьхай ма вац сона. Маьлхара кашамашкара аракхийца ер Ӏайха херца-херца. Заснять делать, лучше дийха дас. Дукха яц ма вац ер харца. Даже къартой Ӏаьржа дац хьийкъа да ниже. Ер ма чӀоагӀа доккха каш да. С той стороны он как-то более цельный. А здесь тоже. Это довольно большой склеп. Метров 8 он в длину, и есть ещё перегородка посередине. Мала дар локхаш? Даьй-мохк яхар хой хьона? Мишта дар из, цхьа ши дош хотя бы хьаал шоай. А, из локха хой ма, из локха ме. Хьаал хотя бы, хьаал просто. Песня оалаш хуле. Или оалаш хул. Хьайна ховр хьалатал хӀанз. Мехка ваьнна арахьа лелаш, молла Мухьаммад сайна дайча, шийца мехка волаш санна, даьй-мохк дагавхар сона. Выключил, да? Да, я здесь, да, вот, да, хо. Так, саду. Вакхи мархаш сайна яйча, Наьсаренга уйла листе, даьй-мохк дагавхар сона. Всем чья поле? Я. Без завода это вообще не поход. Самая главная часть в этом походе — это Дауд. Точнее, то, что делает Дауд. Устала, Алёна? Нет. Приятная усталость, да? Да. Да. А соль, наверное, никто не взял, да? Я про неё спрашивала. Соль, да, Ахмед Кадмич должен.